Tsopano maiko aku Europe afika pa agreement yonna kuti akuyenera tsopano kupereka ndalama zokwana 105 billion US dollars kuipatsa Ukraine ngati ngongole pamene akhansula kapena kuti like idea yonna kuti atenge ndalama za Russia zija apereke ku Ukraine, idea imene ayakhansulidwa after Russia itawauza maiko aku Europe kuti tinkhumba ting'ono ifeyo sikuti tingakugwadira nini yayi ndinu makabe ndiponso ndinu mazoba. Maiko aku Europe anakhala pansi pene Zelensky anali konko kumakambirana kuti titenge ndalama 250 billion imene tinakamba kale kuti dziko limakhala ndi ndalama ma asset kunja kwa maiko enaso. So ngati dziko palokha yayi Russia ndithu ili ndi ndalama zimenezo ku maiko aku Europe, especially ndalama zambiri zili ku dziko la Belgium. So iwo anagwirizana kuti bwanji ndalama zimene actually ndalama zanazipanga kale freeze makamaka inu mukadzayika ndalama zanu ku banki, ndalama zochuluka kwambiri pakazakhala kuti muli ndi ma issues ena akeso zina sizikumveka koma ndalama zambiri ndalama imafika pena pake amayipanga freeze iniyo simukwaniseko kuitenga. Ma examples ndi ndalama zachina chisale zachina ena ndi ena yayi ndalama zawo zinapangidwa freeze like kuzipanga kuti ndalama izizi tikufunseni kaye kuti ndalamazi zinakhala bwanji mnazitenga kuti. So imene ndi makamba ya individual komano ngatiso dziko palokhaso limakhaso ndi ndalama ku maiko osiyanasiyana. So ndalama zimenezi ndithu za Russia anakambirana kuti azitenge azipange agwiritse ntchito poyimanganso Ukraine pamene Russia inauza kuti ndipo musayerekeze pang'ono pomwe. Komanso maiko even Belgium komanso Hungary nawo pasani ma video amene amaletsa amakana kuti ife zimene sitingapange. So maiko aku Europe ngati NATO sizingathe kuti apange decision apange chiganizo chacho achikwanitse kuchita ngati maiko ena fundoyo sakugwirizana nayo. So anakhaso pansi nkukambiranaso nkuona kuti bwanja papa tingotengaso ndalama izaifeyo tsopano osati za Russia ayi koma zaifeyo ngati maiko aku Europe ifeyo zatoka osati za Russia tisazigunda chifukwa zayambisa nkhondo titenge zaifeyo kenako tipereke ngati ngongole ku dziko la Ukraine kenako izipangenso rebuild yokha. Ngakhale kuti ifundo imene iso iliso ndotsutsa yes even prime minister ku Hungary nayenso wayankhulanso kuti iso nonanga kuti mukungotenga ndalama zikumpasa Ukraine koma Ukraine sikuti ndalama zizi angabweza. Komanso inuyo ndalama akunena kuti afuna atenge ndalama ija apereke ku Ukraine for 2 years ikhale ikuathandizira pa zina. So that's it. So iwo asainirana kuti apereke ngongole imeneyi ku Ukraine. Ngakhalenso kunena kuti issue ina tsopano ndiyonena kuti maiko aku Europe akuona kunena kuti china chake chochitika chenchibwana makamaka chifukwa iwowa akumadikira Trump kuti Trump uyo ayendetse ma program ayendetse zinthu kuti nkhondo ija ite koma Trump akumapeza kuti sakupanga nawo zimene akufunazo. So nawo anabwera ndi kenanso konkhanga tikukula mtima kuti ati ndichosheni nkhondo chenchani kumaza kanikabe. So panopanso asinthaso chiganizo akuti katsopano makamaka Emmanuel Macron president wa ku France wana kuti apapa I think tipite tokha ku Russia ife tikambene ndi Russiayo ndi Putin kuti akulu kuti nkhondo ibwanji tikakambirana at least mwina make zina zake ndithu zitha kuthandiza mwina make zina zake zitha. So apo tsopano Trump chafuna amutuluke kenako kampeni ndi Russia payokha komanso ndalama za Russia sakufunanso azigwire komano azisiye mmene zilili. That means ma war analyst
anthu odziwa kupanga kuthekula kuonanso kuyika comment pa nkhani yokhudzana ndi nkhondo za international kapena kuti worldwide, amene wandithu anena kuti apapa zikuonetsa kuti tsopano Europe ndi imene ili serious kufuna kusolva nkhondo ya Ukraine ndi Russia kuti itheretu. By the way, pompanonso ndithu ngakhale izo zili choncho, ndithu Russia ikupitirizabe ndithu kupereka mabomba, kutumiza mabomba ndi kuphwasula komanso enanso miyoyo yawo adakalozabe. So tikabwera pang'ono tipezanso kuona kuti Ukraine nayonso yaphwalisanso ndithu chithankala cha mafuta cha Russia m'madzi. Iwo ndithu anaponya bomba ndithu ndi kuchiphwalitsa kumenekoko. So yeah, nkhondo pakati background ikuyendabe komanso kokambiranaso ikuyendabe. So Saturday ndithu imene ndithu maidziwikire Witkoff komanso mpongozi wa Trump akhala akumana ndithu ku Miami ku America ndi alendo a Russia kuti akambirane kuti nkhondo itha bwanji. Mameeting onde ndithu iyayi akuchitika ndithu almost like I don't know, koma sizikusintha kanthu, nkhondo sikutha zinthu zikuchitikabe. So mwina make this time mwina make zithandiza I don't know, mwina Europe yo mene nthawizo Europe makhala kumbali kwa Trump. So mwina this time mwinako zithandizako. So guys, thank you so much. Update ndimeneyo. Malawian Cameras.